Diphu arongsopi along kevai kachejor I Lamki puthot kaprek atomon kejapthu. Nopak jarding kether-kehap lapen ketheng kechok pensi kapachikubir bor'i pusi lamki kepho abangphi atum pen Diphu Police Station along lamhoi kipipon. Pensi abisin han adapen han ang ketheng hala bang hini arlo so bang ethod bang ke ni bang uni edar alo krep phet ni ning ho anta ning pip su lap anlon parke latum ke nang lang ding ni han kilo dak violet be pi bang bote nili phan nang ther nang hap lo la pen ke la nili phan bang po dok dok a hut la bang ke nili phan nang phu nang that pong po la pen la dak aruma manang beng te kang chok po nang thang da ni hanang vi yun e kes na me nili tum non ma jelang pon te di pon da nili phan nang pu la si violet be pi si nili phan nang pu lo la pen ke Nopak ta otan nili phan la pu nang ke jar ke lason a foto nang paklang pu mati engke lason he chini pu na mane bache thakbo mane hedi nang theng po jat pong ke pu dalon ja tumi ke nervous dalon dita atheni hanang ke theng ke chok pen lok mati ni hanang paning ji la tum alang tum hedi Ahoklo Karbianglong along ri karbi soarlo aphan kerai komasong Karbianglong Women Justice Forum matiti hekpen KAWJF atum ke ongdung arni pen sainang klembom wangbomlo La sojok ham phangalong penang an soarlo atuma phan akijok wanta dolo La son sipatumi dik mate vosika chikloni phai pho arni mate World Environment Day katalon arani Karbianglong along ri diporong sopialong kedo Karbianglong Women Justice Forum matiti hekpen KAWJF methang asai hemalong abangphi soarlo phan kevai kachejor atum pura kangsai padolo La sojok kevai kachonam ver bangphi si sopinso atuma menta rata thengno klangno La sojok social media long non ke hur chodura sonsi nangmanlo La sonsi kedam tang vosika chikloni phai pho arni Karbianglong Women Justice Forum atum kangsai pura dai kedo sarlo bangke thomaphan a chuing tipsi kevai kachejor asai ington po lapen claim klelo pu pachikubir lo bonta kamang humemi alama bangke patumi vosika chikloni phai throk arni kang sam apor malom lamki kepho soarlo atum Karbianglong Women Justice Forum atum Nopak jarding kether-kehap lapen ketheng kechok pensi kapachikubir bor'i pusi lamki kepho abangphi atum pen Diphu Police Station along lamhoi kipipon Lason si pherangke atum pen kachepatheng no ahut karjupon nangtum kevai kachejor asai klemvek lo pusi chikubir data kipipon si non lamhoi kipipon thu lo pu karjo ahut nang thandu na tengki Karbianglong Women Justice Forum amepi violet bepi lovely killing pi lapen aria sangho tum aron repen ketheng kechok lapen kethera joksi kachikubir chot sita lake ahok alam kali nitum kevai kachejor asai klem klepusi ningjepon Anparta sorlo phan kerai koma song atum aron arkan petsi social media long mohor pang daksi nongno kejo lapen kapathera ka jok kapin rempado lasin nona por pang solam ki aputhak rai koma sai ki atum lamhoi ateng pen Karbianglong Women Justice Forum amepi violet bepi lovely killing pi lapen aria sangho atuma phan nep ingnang poma lapen lam ki kepho sorlo atum ahok akang sai long poma mate komat lo kechok che kedoke lake mo aporsi ethan po Lalo aprang si nili pachini alam the bangke patumi nili tumphan ahok hepin pen alam nili tumphan kalili kalang lang nang karbok labang nili tum ning duk olo cheplang long le alam ta nili tumphan nang pakoy bor'i lo lapen ke nili tumphan sorlo so asong atum alang litum manpeng kachipi thek bolotang te sorlo so song han anakerai thek bolote kupi posi nili tumphan la anset media thengno im hang char kulong le ajar long le pen rat a thengno mate Karbianglong arat bate kaduka be social media nili tum hanange paklang alam the bangke nili tum na pen ning duk olo alang tum inut sorlo so phan atum ke cherai komvek pulotang te nili tum han ason pen alam si na arju pa me pen si alang tum lason nang arju bate approve do pen si nili tum phan na arju neng nang peni nang theng neng nang chok neng si cha me nili tum phan thang approve ta nang long le thang na nang long le pen si nili tum phan pini e apu ajugang tip tanda dolo nili phan nang theng lo ame kar hu arbo ang selo nili tum non la si ke don elo non an ke keso ke chechak un e si nili tum non la pu
lapu hong jai anta bang nang kok lo lapen nili tum ahok nili tum media hanta nili tum chehang ina kok lo karbiang lo ngarar theng no ke nili tum han kajuno anong na nong no si nili tum han ke jopot isi la bang ke nili ning duk lo lapen nili phan nang ke thong nang ke theng nang ke chok la bang ke la lang tum suar lo so song tum sin nang ke theng lo la ke bang pli alang tum hada ke do ko mama pulo tang te la bang ke alang tum si chichini po amen la bangke la ane ni li amen da chini ni delo sita me la violet be pi bang pute ni li phan nang ther nang hap lo la pen ke la ni li phan bang po dok dok a hut la bangke ni li phan nang phu nang that pong po la pen la dak aruma manang beng te kang chok po nang thang da ni hanang vi yun e kes ta me ni li tum non ma jelang pon de di pon da ni li phan nang pu la si violet be pi si ni li phan nang pu lo la pen ke Nopak ta otan ni li phan la pu nang ke jar set an la ke la bangke ni li ning duk lo ahok pet pote ni li tum ta sor lo so alang tum sor lo so aja kong chipi thek plong te la puson man peng nang jor ik nang ni de je pot lo seme la puana nang ke theng nang chok nang ke hap nang ke thera pot kalili alama pot ning ho nang ke ek bor'i pulo nang te alang tum jungjung ale chu enji phan ma pusi ni li na pen sung mane ni li na pen sung ponji alang tum konane ko pini pen si alang tum ale chu enji ma mate la son hanji ma pusi ni li tum han la son akam nang ke klema pusi ni li na pen ke demik lo lan si nili pachini thegi chot no te patumi media thengno nangli tum kachikubir kopi poseng te nangli tum patumi media thengno ba kachikubir la bangke nili phan atumi bangke media thengno nili phan lam nang pathani ge nili phan bangke atumi media thengno lam nang pathani ge alam bangke nili phane nang ketheng hemar lo ke nang ketheng lok lo lapen ke hemar lo nang pon te si nili phan ke video nang ke en bangini ni hanang e video nang en bom nang theng bom nang ke theng la violet ta nang theng lo kaddu ko be dak do an tumia ni hali phanang theng lab lo la pe nili amek anta do lab lo jo la hai anta nili phane nang ke theng la sinang se lo atumi da nili thurun e pen hadak ta ke grab po pan lo ni un e lo pan si chisti karun se lo nili phan anang ke theng nang ke chok lo la to la si ni li nan pen ke ko mane ya jungjung pen ali chu enji ma po si matha lo la sen ke monon phi monong no ta la sona aki no nong no la son ke maju anta pigi ke de sia ke meji nili hinat pen ke asila nili na pen ta ning samse chepak lang lo la bangke kes pini nangli tum dak fire kipi la bangke ko mama phansi ki pik lo kes ameni pi bangke la ke nili bangke jungjung nili methang ta dak kes bangke la pu arlin amen ta dolo nili men ta dolo dake kuma tum phansi nangli tum kes la tum jungjung ni tum hanang ke theng be ka tum phansi nili tum ke kes ke pi lo nili tumge la pulo alam ge la junjung nili tum hanang ke thenga tum hanta nili tumge la pulo ake ne pak pidelo la dak mange ni tum checha kon ac fire pilo tum han kopia pose chuna kang te biglo nang kang tip bangke batumi dik ni hanang kolo nang kolpe ni han wang tha pulo mane ta por videlo tumi era clock sini tum ke dam neneng pen alang tum ni han phone pen ang puke bang haniar lo sodo nang men en leha ladak nang thanang bachini tha lapen la anveji na arjudun po thang the nang han ke pu inkin phan ke hadak dam et pen ke ni phan arlin kathar pilo ma pulo direct ni han ariang chirung phet inke ni phone ang thi phet long ke ni phone long pen inu na number true color long pen a photo number lang po lahan chini ma po chini bu po ke lahan ni chithagon tong te thek thelang hanang ke theri lapen ta la son mani la son poisa pen la son ki dun po ni hanang paning ji tum nang ke ther pen lo ni kaning ji dun mane ni ning ke chema tha la son anta apor anta nang pipe asa bak la sa so bak der chat do pote nang che to prung po nang ke theng ji tum he la tum nang ke theng ga la have women justice tum he la violet be pi pen la lovely timung pi la tum he la tum bang nang theng nai lon par ke la bullet be pi bang ke la ke Nopak meta nang ther se set lo atibulan ta chi chorang lo non ta asin du lai ade patumi nangli tum la media thengno kiningje alama puthak bangge nangli tum nangge therang ki happen sina baningje toima mate nangli tum nang ningge hang basi ningje lo ningge hang ka li la ke alang tum si phone contact en po lang po alang tum a photo nep po la son se nang paningje la media tum long penta inut bahani do la tum ta nang paningje je nang che thanoi po than thete po no pangjar ham po nang theng po la son lo ante alam bang akamang nang le choklam nang vek ma choklam nang vek choklem kle
มันตอนนั้นเลยตุ้มมีมีเดียเทคโนโลยีจะท่านนั่งเกนี่ทอมาปรังเป็นตอนเดียบางลองดูสิ่งนั้นเลยจะท่านเลยสลับ โอ้ละแกลังตุมนางเกเทอร์ปอดโลนางจะท่าน้อยปุยนูนางเกเทงนี่ฮะไก่บงเปียนนางเกเทงหนูปักไปนางจาร์เสร็จละตุมละบิวเลตเบปีตุมโลละตุมโลตุ้มมีบางก้อนนะพันหลอนนั่งเลยตุ้มหาอะไรนะปัสสาวะละอังริงเป็นบางพลีบางพลีพันธุ์จุ่งเต็มบางพลีพันธุ์จุ่งติบเตะฟาร์สังกูนี่ฮะนางพูเกละตุมาลามนางอาร์จูโปทั้งนางพูเป็นหันเกละให้นางก็จูโจจีปูนี่พันเสียบิสินหันอาดับเป็นหันนางเกเทงฮัลโหลบางหินยาร์ลโซบางเอทุดบางเกนี่บางนี่เอเดอร์อันโลเครปเพดนี่นิงโฮอันตานิงปิบสูลับอันโลนปาร์เกละตุมกินังล่างดิ่งนี่หันเคลียร์ดับสินหันล่างนางกิตุงดุนอันตาละอันตากะลีล่างอังโกฮัลโหลตุมังโนอาลงตันนี่หันนางปัจเจรับดุนทุลังนางเกเทอร์เป็นละดิมาปูร์อาลัมละอังริงกิปอนปออาลัมตาฮัลโหลโซลโซกินิงเจตาฮัลโหลโซลโซซีนางกิเดียดอามัดนี่ฮัลโหลลงตาท่านุนก็โลลายชบายla penila bidor soron sing ke la angthik la hai tum hana men ke enang kok ta hala tum nang ke thera joini lo la tum pen ke la pu men tu ni la son chichini ke dolo he ta me punu la son I tipo la son sin tum chang hang men tu ni la son dor de pho phe la son of de chang hang he si ta me tu mi ke than bang ke la ke a hokali la ke alang tum nang ke ther pen sin ning je nang kok lo la ke alang tum ta la son ka li lo nang kang sai la son ni hani tum han la son ang kiri nang kang sai poti la son gali ke social media nang post pi nang ne ke alang tum first ang ko la chuan ki nang tip nang ne ke alang tum hong nang wan det ko ani ar leng nang lang prong hong nang wan det si chu nang kang tip alang tum son gali ke sor lo so phanam hang pa thi gali la tum ke la ge am hang chu jorem det lo la ke la son ke henu lo la ke la violet bepi pen la lovely timung pi la tum hen lo ke henu nai lo la tum hen lo ini nang litum thana ko pi posi ke bang ke bang nang ko ke la hen lo kalili posi ni tum han la anang ke therang ke hapen nang ke paning je mati la si bang nang kok lo dak ni fire pitikang lo mama men pensi fire la violet bepi phan ini beta phan ma man te la phan cha gas ki pije ha athela lit nai lo matiแต่นั่นเลยตุ้มมีเดียเทคโนโลยีจะท่านกี่นู่นนี่เลยตุ้มตั้งกัสรีนี่ตั้งกัสรีทอมตะลงพลก็สวาก็ฮอล lang tum la son a photo na baklang pumati engke la son he chini pu na manen bache thak bo mane hedi nang theng bo jat pong ke pu dalon ja tumi ke nervous dalon dita atheni hanang ke theng ke chok pen lok mati ni hanang paning je la tum alang tum hedi la ni hanang ke ning je hut ke he video pe anong le athema kupi polo nang pa anong le dat ke alang tum nang ke theng nang ke chok thek long lap pu busi video tang pa anong le dat lo la mang ke tumi ta video na endun tum ta do he pa anong le dat lo engke la son he la han chini ma bo po engke ni la son ke matha la son chi tong ju po ke avelong ke na chi to prung pon hanang ke theng ji la an ke nang ni mati alang tum nang kang sai bote alam sam do mati ni tum la chi thanun ji mati anta alang tum ke la son ke lidat ke rat ang nu nang ke pathi rak bang ko ani nang lang prong News Desk report Northeast Karbi Live